Berapa hektar tanah gua udah habis, belum kelar-kelar juga. Lagian sekolahan, bentar-bentar pere, bentar-bentar pere. Kayak dong tuh si dosen. Emang orang mana sih dosen?